Chers frères, chers collègues, chers parents qui sont à distance, chers élèves de la promotion 2021 et qui est aussi la 150e promotion du lycée. Değerli veliler, sevgili lisemizin 150. yıl dönümü 2021 mezunlarımız. Après une longue solitude forcée due à cette pandémie qui a bouleversé toutes nos existences, c'est un grand honneur pour moi de présider cette cérémonie qui clôt donc 5 années de lycée et qui marque aussi une étape importante dans votre vie. En septembre 2016, lors de vos premières heures dans cette cour du lycée, vous étiez encore de jeunes adolescents de 14 ans, rentrant en classe de pré-lycée avec appréhension. Aujourd'hui, vous voilà tous ici ce soir, en chair et en os, et je vous avoue mon émotion de vous retrouver, même si c'est pour vous dire au revoir. Vous êtes à présent des jeunes gens diplômés du lycée Saint-Joseph, prêts à tourner une page de votre vie pour en ouvrir une autre. Hayatlarımızı alt üst eden pandeminin bizi mahkum ettiği uzun bir yalnızlığın ardından 5 yıllık lise eğitiminizi sonlandıran ve yaşamınızın önemli bir bölümünü belirleyen bu törende okul müdürü olarak bulunmaktan büyük onur duyuyorum. 2016 yılının Eylül ayında lisenin bu avlusundaki ilk saatlerinizde sizler 14 yaşında gençliğe adım atmakta olan, biraz kaygı içinde hazırlık sınıfına başlayan öğrencilerdiniz. Bu akşam ise nihayet fiziken buradasınız. İtiraf etmeliyim ki size güle güle demek üzere olsa da sizlerle sonunda buluşabilmekten heyecan duyuyorum. Yaşamınızda bir sayfayı çevirip diğerine geçmeye hazır Saint Joseph Lisesi'nin mezun gençleri olarak karşımızdasınız. Je veux tout d'abord vous féliciter pour votre résolution à surmonter toutes ces difficultés, car nous traversons une période extraordinaire à l'échelle de l'histoire de l'humanité. Une période dans laquelle toute cette humanité s'est retrouvée confrontée à une pandémie digne des temps médiévaux que nous pensions révolus. Les technologies de l'information nous ont permis de parer à l'urgence et d'inventer des solutions pour continuer à enseigner et à apprendre. Mais nous avons tous souffert de l'isolement, du manque de contact humain. Ce qui vous a manqué le plus, ce fut de marcher dans les couloirs du lycée, de rigoler avec les copains dans la cour de récréation ou à la cantine, de jouer au basket, au volley ou au foot, ou bien de lever la main en classe, de réviser avec des amis à la médiathèque, et j'en passe beaucoup. Nous avons vécu à distance les uns des autres et ce fut une terrible épreuve. Öncelikle önünüze serilen zorlukların üstesinden gelmek için gösterdiğiniz azimden ötürü sizleri kutluyorum. İnsanlık tarihinde olağan dışı, insanlığın artık mazide kaldığını sandığımız, orta çağı andıran bir pandemiyle boğuştuğu bir dönemden geçiyoruz. Bilişim teknolojileri bize acil durumları idare etmek, öğretmeye ve öğrenmeye devam edebilmek için çözümler üretme konusunda yardımcı oldu. Ne var ki hepimiz yalnızlıktan, yakınlarımıza temas edememekten muzdarip olduk. Kuşkusuz yokluğunu en çok hissettikleriniz lisenin koridorlarında arşınlamak, avlularda, yemekhanelerde arkadaşlarınızla eğlenmek, basketbol, voleybol veya futbol oynamak, sınıfta el kaldırmak, medyatekte arkadaşlarla çalışmak olmuştur. Birbirimizden uzakta yaşamak hepimiz için yaman bir sınav oldu. Vous avez surmonté chacun à des degrés différents bien sûr cette épreuve car notre lycée garde cette tradition d'exigence qui a su adopter une posture de résilience dans ce contexte à distance. Je vous félicite de votre ténacité, à vous qui avez fait beaucoup d'efforts, et nous savons que tout au long de votre cursus universitaire et de votre future carrière professionnelle, vous saurez tirer parti de ce que nous avons transmis, car vous avez reçu à Saint-Joseph une formation de qualité. Des savoirs académiques, bien sûr, mais des solides connaissances, et plus encore, une manière de réfléchir, ainsi que des méthodes de travail. En apprenant des disciplines en français, et aussi en maîtrisant un excellent niveau de langue anglaise. Lisemizin yıllardır koruduğu üstün başarı geleneği
ve içinde bulunduğumuz uzaktan eğitim koşullarında gösterdiği ve savunduğu dayanıklılık sayesinde hepiniz elbette farklı ölçülerde bu sınavın üstesinden geldiniz. Azminiz için sizleri bir kez daha tebrik ederim. Çok çaba sarf ettiniz ancak üniversite eğitiminizde ve ileride çalışma hayatınızda sizlere aktardıklarımızdan faydalanacağınızı biliyoruz. Çünkü San Joseph'te yüksek nitelikli bir eğitim aldınız. Fransızca lisanını öğrenerek, fen bilimleri derslerini de Fransızca işleyerek ve İngilizce diline de çok iyi seviyede hakim olarak akademik açıdan sağlam bilgilerin yanı sıra bir düşünme tarzı ve çalışma yöntemleri edindiniz. Je veux aussi féliciter toute l'équipe du lycée, l'équipe de direction, tous les professeurs, tout le personnel d'administration et de service, car c'est bien toute une équipe de 146 adultes qui vous a accompagné et porté pendant ces 5 années avec un très grand professionnalisme et un dévouement sans bornes. Beaucoup d'entre vous ont noué avec leurs professeurs des relations de confiance, d'échanges personnels à travers les cours, les clubs ou d'autres activités. Notre projet Lassalien, en effet, n'est pas seulement un projet de formation, c'est aussi un projet d'éducation humaniste et responsable qui veut vous rendre libre et autonome dans votre travail et dans votre vie. Pour nous, l'éducation, c'est enseigner ce qui unit et libère les hommes. Voilà l'utopie à inventer et nous avons besoin d'utopie à l'heure où le monde que nous avons connu jusqu'à présent est en train de changer à vitesse exponentielle. İdare kurulu, öğretmenler, idari personel ve hizmetli kadrosu çalışanları olmak üzere tüm lise ekibini de tebrik etmek isterim. Çünkü sizler 5 yıl boyunca 146 yetişkinden oluşan bir ekip tarafından büyük bir profesyonellik ve sınırları olmayan bir özveriyle desteklendiniz, yetiştirildiniz. Çoğunuz dersler, kulüpler ve çeşitli etkinlikler çerçevesinde öğretmenlerinizle güvene dayalı ilişkiler kurdunuz. Kişisel paylaşımlarda bulundunuz. Lassalien projemiz sadece bir öğretim projesi olmayıp, işinizde ve yaşamınızda sizleri özgür, bağımsız kılmayı amaçlayan, hümanist ve sorumluluk bilincini benimseyen bir eğitim projesidir. Bizler için eğitim, insanları birleştireni ve özgürleştireni öğretmeyi ifade etmektedir. Tahayyül etmemiz gereken ütopya işte budur. Ki bu zamana kadar tanıdığımız dünyanın suretinin üstel bir biçimde değişmekte olduğu bu dönemde ütopyaya özellikle ihtiyaç duymaktayız. Dans 3 mois, vous serez dans une nouvelle université, certains en Turquie, d'autres à l'étranger. À l'heure actuelle, nous ne savons pas encore si cela se fera en présentiel. Espérons, soyons confiants. Quoi qu'il en soit, vous allez changer d'habitude, vous poser de nouvelles questions. Je sais d'avance que vous saurez aussi surmonter tous ces obstacles comme l'ont montré vos aînés. Votre famille et vos amis ont contribué et contribueront encore à votre réussite. Votre famille vous a accompagné depuis votre naissance et elle a tout donné pour que votre éducation soit la meilleure et elle le fera encore. 3 ay sonra kiminiz Türkiye'de, kiminiz yurt dışında bir üniversitede olacaksınız. Henüz yüz yüze mi uzaktan mı eğitim göreceğinizi bilmiyoruz. Ümit ediyoruz ki yüz yüze olacaktır. Her halükarda alışkanlıklarınızı değiştirecek, kendinize yeni sorular yönelteceksiniz. Sizden daha önce mezun olanların kanıtladığı gibi karşınıza çıkacak engellerin üstesinden gelebileceğinizi biliyorum. Ailenizin ve arkadaşlarınızın başarınıza katkıları oldu. Olmaya da devam edecektir. Aileniz doğumunuzdan itibaren size eşlik etti. En iyi eğitim almanız için elinden gelen çabayı sarf etti ve sarf etmeye devam edecektir. Soyez entreprenants, créatifs. L'avenir appartient à celles et à ceux qui rêvent, qui osent et qui espèrent. Soyez curieux d'une curiosité qui vous amène à interroger votre univers, à approfondir ce que vous ne comprenez pas, et ce faisant, à donner le meilleur de vous-même. Et surtout, n'oubliez pas de donner, car cela vaut plus que recevoir. Saisissez toutes les chances qui s'offriront à vous dès le début. N'attendez pas que l'on pense pour vous. C'est l'énergie et la volonté que vous placerez dans votre vie et dans votre travail qui vous apporteront le succès. Et n'oubliez pas cette belle devise, il ne faut pas mépriser l'homme si l'on veut obtenir des autres et de soi de grands efforts. Girişimci, yaratıcı olunuz. Gelecek, hayal, cesaret ve ümit edenlere aittir. Meraklı olunuz. Öyle bir merakınız olsun ki sizi dünyayı keşfetmeye, anlamadığınız hususlarda sizi aydınlatmaya
zenginleştirmeye ve bu sayede de kendinizden en iyisini katmaya, vermeye yönlendirsin. Özellikle de vermeyi unutmayınız. Çünkü bu alacağınızdan daha değerlidir. Karşınıza çıkacak fırsatları en başından değerlendiriniz. Sizin adınıza düşünülmesini beklemeyiniz. Hayatınızdaki ve işinizdeki başarıya sarf edeceğiniz çaba ve istek sayesinde ulaşacaksınız. Kişi diğerlerinden ve kendinden büyük çabalar bekliyorsa karşısındakini hor görmemelidir söylemini unutmayınız. Soyez enfin de bons ambassadeurs de l'amitié entre la Turquie et la France, et plus important, des ambassadeurs de paix et d'espoir, sans aucune frontière. Son olarak Türkiye ve Fransa arasındaki dostluğun ve daha da önemlisi sınırların ötesinde barışın ve umudun başarıları elçileri olunuz. Chers élèves, je vous redis toute ma considération pour votre promotion et vous souhaite une bonne route à chacun et à chacune d'entre vous. Bonne cérémonie. Sevgili öğrenciler, mezuniyetiniz için sizleri tekrar tebrik ediyorum. Hepinizin yolu açık olsun.